E Roma avdive reprezentinen o najbaro malcinstvo an Evropa, mongoni istorijaja. Dži ani savo so dživdinela ko pobut thema ano kontinenti. Lengoro thanaribe si sasto phanlo evropajkiri istorijaja taj kulturaja. Trujal so akava malcinstvo najle pi them, voi kerela pe ko mojalipe baši arakhipe pire nejamija, taj lebe than ano sasuitnipe. E Roma džana po adari te oven ko interes taj sikljoibe. O avgo aktivnostija, direkcija ek emancipacija e Romengoro, šurakergja ani purabali Evropa. Ano agor taro 19-to zamani, o lajar Naftalija sine o avgo so dingja zori te čhivel o rumunsko romen ki pli asociacija phralipe. Ani Bugarija ano 1906 berš ikergja pe khedipe e Romencar. O šerutne bičhage peticija ko nacionalno parlamenti, rodindor hako baši plo avazi pirengere džaneskoro, savo si lendar lilo. O resarina taro avgo rodipe ani Polska taj Romanija, ano 1930 beršipe, sine o jekhutnipe lengere reprezentantengoro ko thema taj formiribe nacionalno asociacija. Asavko kreiribe sa phareste sebepi o maškar rivaliteti taj o mangipe baši korkorni zor. Po maškaribaja tari them taro Sovjetnikani Unija ani Rusija, ko 1925 berš, sine fundamni asociacija serusko amalipe ciganengoro, ko šerutnipe taro Andrej Taravanov taj Ivan Rom Lebedev, membrija ki komunistikakoro partija. O čhinavibe akali unijakoro na sine karana te čhinavel pro buvljaribe kulturakoro, socijalno taj edukativno aktivnostija, kola so šurukergja ki adaja vrama, sar dedo dževapi ki trampa e themutne politikengoro ko agor taro 1930 beršipa. Ko thema tari dakšinali Evropa na sine asavke aktivnostija sa dži ko agor e dujto lumijakere maribaskoro. O avibe e romane phirutnipaskoro anela dži ko radikalno trampa, ko legaribe e romane sasuitnipaskoro, taj o pučibe tari politikakoro socijalnikano realipe. Lungo drom, o hali Romengoro sa definirmo sar avrijal taro bute dženengoro džijani. Lengoro čini ko legaribe trujal o zamanija preperela e navkerde terminea phirutne, kote so sa legarde ko našalipe taro konfliktija, taj bilačhe šartija dživdipaske. Ko šuru taro 70 beršipa, iklona jekh tikni romani adekvatno elita, savi avgo drom iklona ko astaribe e romane pučibaskoro, taj debe mujalipe ko čhido socijalno ekonomikano statusi e Romengoro. O mujalipe baši jekhalipa taj socijalno anibe ko poučo statusi, anglja dži ki trampa, ko čini kote so e Roma sa angažirime ko pučibe baši lengoro identiteti. I asimilacija taro bute dženengoro džijani taj o korkutno iklojbe sine trampime, dikhle telujkeribaja taj ikeribe e romane kulturakoro. E Roma rodena sa te oven pendžarde. Integracija pobut na sine bijathinali taro kulturakoro našalibe taj identiteti. E Roma rodena sa te oven pendžarde taj respektirime ko sasuitnipe sar Roma. Ki kupa e politikane rodibaja, adava sine mangin baši istorija taj kultura e Romengoro, te bi ovela sa hramome ko andrunipe taj te oven jekhutne e biromencar. O formiribe e romane lumijakoro kongreseskoro, ano 1971 berš, sine piro angleder baši nevo politikakoro phirutnipe. I avgo sesija e kongreseskoro ano London, kote so le than delegatija taro 14 thema, sine likija baši zuralipe e mujalipaske ko internacionalno jekhipe, ko mujalipe e socijalno marginalizacijake, taj jekhalipaskoro maribe baši pozitivnikano avutnipe. Ki funda tari ideja baši romano džijani, i gili Dželem dželem sine propozali sar romani himna. Vi agjaar sa formirimo o romano flako, savo si ko duj kolorija, plavo taj čareali, a ko maškarutnipe lo torkalo, čakra, savo so legarela e romane imigracija. O moto Opre Roma ulo politikakoro slogani e romane phirutnipaskoro, taj leskoro maribe mujal o hakaja taj jekhalipa. O terminija Rom, Roma, sine lende sar oficijalno anava, kola so ciden o purane predrasude, te ikerena e romane korkori pakeva. Ano kongresi sasa delegatija taro sauriga e lumijakere, vi trujal i sastraneli perda tari dakšin taj purab. O Slobodan Berberski sa lusarimo sar prezidenti, a o doktor Jan Cibula, andari Čekoslovačka, telo prezidenti, o Gratan Pukson, prezidenti e tegutne cigansko konsilieskoro, sine lusarimo sar generalno sekretari. Sine formirime komisie kola so ka keren buti ko pučibe taro maribaskero bilačhipe, socijalno pučibe, edukacijakere šatija taj čhib em i romani kultura. I bešarin e kongreseskiri ko London angja dži ko iniciribe bašo zoralipe o aktivnostija phanle e emancipacipaja, ko thavdipe e saste prirodeske, kova so rezultirija formiribaja vavere romane organizacie ki Evropa taj pobuvleste. Trujala ano dujto lumijakoro romano kongresi, savo so ikerja pe ani Ženeva, ko 1978. berš, lile than pobute taro 50 romane organizacie tari sasti Evropa, taj Amerika, Indija em Pakistan. Piro so si importantno baši avutnipe sa te forminol pe Internacionalno Romani Unija, IRU, savi ka jekha kerel o regionalno taj o nacionalno preperutnen. Ko avutne beršipa, o IRU na sukcesingja te kerel zori upreder o guvermentija te den pobaro pomaškaribe ko romano pučibe, koleja bi denasa dumo e Romenge taj vavere biromengere asocijacienge te lobirinen ko internacionalno institucie. Ano 1979. berš, o IRU sine akhadi ko ekonomsko taj socijalno konsilija ano Pašakede Nacie sar biguvernementeskiri asocijacija. O internacionalno anavkeribe o romano phirutipe sa piro kova so dena le dumo taj i Indija. Ki vrama taro ikerdo romano festivali ano Čandigar, Indija, ko 1983. berš, i tegarutni premierka tari Indija, Indira Gandi, akhargja romane delegacija taj dengja la lafi bašo debe dumo e Romenge ko Pašakede Nacie.